8-godzinny wyścig na torze Brno. To był fenomenalny wyścig, najlepszy jakim brałem udział w życiu. Ale nie od początku było tak dobrze, było sporo problemów. Zobaczcie, jak Wam poszło. Mieliśmy awarię, z P1 spadliśmy na sam koniec, no i próbujemy coś odrabiać, zobaczymy, jak to wyjdzie. Z tym wyścigiem wiązaliśmy bardzo dużo nadziei, dlatego że zbudowaliśmy nowy samochód, mamy nowego członka teamu, a także nowego mechanika. Mieliśmy dużo pracy włożone, natomiast zupełnie nie starczyło nam czasu na wykonanie jakichkolwiek testów. Przed tym 8-godzinnym wyścigiem jedyne co, nasze auto było na około godzinnym treningu na torze Poznań i pojeździło jakieś 3-4 godziny po rolkach w trakcie docierania silnika. Natomiast czy wszystkie te elementy dobrze zagrały? Naprawdę tego w ogóle nie wiedzieliśmy. Zastanawialiśmy się, jak to będzie, jakie będzie nasze tempo, czy to auto będzie w stanie przejechać i czy przede wszystkim nie rozwalimy go w bardzo krótkim czasie. Natomiast okazało się, że ten wyścig był fenomenalny. W tym roku startujemy nowym samochodem, to BMW 36 318 jest troszkę podkręcony i przygotowany dokładnie tak, jak chcieliśmy. Team w składzie Maciek Potoczek, jestem tu, Paweł Kępa, którego już też znacie, jest nasz Marek, nowy mechanik i Michał, który będzie naszym nowym kierowcą. Naszą strategią było nie jechać jak najszybciej na samym początku, tylko dobrze poznać samochód i wtedy zacząć powoli budować swoją pozycję. Ustaliliśmy, że jako najbardziej zaangażowany w budowę tego samochodu będę miał przyjemność rozpoczęcia tego sezonu za kółkiem, bo ten pierwszy start do wyścigu jest zawsze najbardziej emocjonujący. Tych wyprzedzań jest tam najwięcej, tej walki jest tam najwięcej. To po prostu czas, kiedy adrenalina leje się wiadrami. Więc byłem niezwykle zadowolony, że to ja mogłem wystartować w tym wyścigu jako pierwszy. Kiedy wszyscy wyszli na prostą startową, była tam chmara ludzi, naprawdę wyglądało to jak przy rozpoczęciu wyścigu Le Mans. Kiedy wyjechałem na prostą startową, wszystko wyglądało, że działa w porządku. Startowaliśmy z drugiego miejsca w klasie, z tego względu, że w tamtym sezonie mieliśmy drugie miejsce na koniec sezonu i za sobą miałem całkiem sporo aut, bo w tym razem w naszej klasie jechało 8 samochodów. Start wyścigu to zawsze jest magiczny moment. Zgodnie z tym, co zakładałem, mieliśmy jechać spokojnie. Pierwsze okrążenia miały być testowe, rozgrzewkowe, nie miałem w ogóle walczyć o pozycję, ale kiedy to moi konkurenci zaczęli naciskać na mnie i starali się wyprzedzić, ja po prostu nie mogłem odpuścić i też wycisnąłem z tego auta wszystko, co się dało od samego początku. Zaczął się prawdziwy wyścig. Nie tylko budowaliśmy swoją pozycję w klasie, bo udało się wskoczyć na pierwsze miejsce, ale także budowaliśmy pozycję w generalnej klasyfikacji całego wyścigu. W porównaniu do naszego poprzedniego sezonu ten samochód jest po prostu kompletnie innym samochodem. Mimo tego, że to dalej E36, dalej z IS-em pod maską, to samochód jest niewiarygodnie szybki, prowadzi się tak pewnie, a przede wszystkim hamulce robią tu przepotężną robotę. To główny element, z którym mieliśmy problemy w tamtym sezonie, a teraz można było dosłownie stawać na pedale i hamować 3 razy dalej niż wszyscy inni. W naszej klasie było sporo samochodów, ale wszystkie okazały się wolniejsze. Dzięki temu mogliśmy naprawdę budować fajną pozycję w całym wyścigu. W międzyczasie jechało się tak dobrze, że z 30 któregoś miejsca w klasyfikacji generalnej doszliśmy do 15. Wtedy na torze pojawił się safety car i zjechaliśmy po to, żeby zrobić zmianę kierowców. Mieliśmy sporą przewagę i tym razem Paweł wsiadł za kółko i wyjechał dalej jako pierwszy w klasie,
mieliśmy nadzieję, że obroni tą pozycję. Jak płonne te nasze nadzieje były, kiedy kółko dalej zjechał do pit stopu bez biegów. Okazało się, że po prostu nie ma żadnego biegu w samochodzie. Myśleliśmy, że ten wyścig już się dla nas właśnie skończył. Mieliśmy awarię, była mega bzdura, zawleczka od skrzyni biegów, padły nam wybieraki i nie było w stanie zmieniać biegu kierowca. W zasadzie już na pierwszym kółku, na dużym nawrocie nie mogłem wbić czwórki. Okazało się, że wybierak się rozszczepił i na zapiętej trójce dotoczyłem się do pitu. Próbowaliśmy to naprawić tym, co mieliśmy, bo oczywiście nie mieliśmy takiej części zastępczej. Nasz mechanik Marek robił wszystko, żeby to jakoś związać, dopasował jakąś śrubę, próbował to związać jakimiś trytkami. Wypuściliśmy Pawła na okrążenie, przejechał 2 kółka, znowu stracił biegi. Kolejne minuty uciekały, my znowu staliśmy w boksie i gdyby nie to, że jeden z teamów z Polski, któremu bardzo jeszcze raz musimy za to podziękować, pożyczył nam ten brakujący element, to prawdopodobnie byśmy nie jechali dalej. To znowu pokazuje, jak mały element może mieć ogromny wpływ na cały wyścig. Z P1 spadliśmy na sam koniec, no i próbujemy coś odrabiać, zobaczymy jak to wyjdzie. Marek w trybie ekspresowym wymienił element na poprawne i ruszyliśmy już teraz pełną bombą. Staraliśmy się odbudować pozycję, bo oczywiście spadliśmy po godzinie wyścigu mniej więcej na ostatnie miejsce w klasyfikacji generalnej i mieliśmy około 12 okrążeń straty do pierwszego miejsca w klasie, więc tyle dokładnie straciliśmy na pierwszym pit stopie. Paweł starał się jechać równo i pewnie, też nie miał wcześniej doświadczenia z tym samochodem, więc starał się go cały czas przyciskać bardziej, przechodzić przez kolejne swoje limity i tego samochodu. Pawłowi poszło naprawdę nieźle. Jechał ponad godzinę i po prostu zrobił dobrą robotę przejeżdżając cały stint. Super się spisał Marek, nasz serwisant nowy, który wszystko ogarnął. Auto jedzie. Paweł pojechał swój stint 2-godzinny, ja potem skoczyłem na 1,5 godziny. Bez większych przygód, wszystko naprawdę poszło tak, jak sobie zaplanowaliśmy. Kolejna zmiana kierowców, za kółko wsiada Maciek, tankujemy auto do pełna i liczymy, że przejedzie maksymalnie dużą ilość kilometrów i Maciek świetnie się w tym sprawdził. Jechał pewnie, jechał szybko, po kolei odbudowywaliśmy pozycję nie tylko w grupie, ale także w całej klasyfikacji generalnej. Dalej byliśmy mniej więcej na 5., 4. miejscu w naszej grupie, ale widzieliśmy, że nasze tempo jest naprawdę niezłe i być może będą jakieś drobne szanse do tego, żeby nawiązać walkę. Na ten moment wszyscy nasi konkurenci jechali, nikt się nie psuł, więc niestety musieliśmy tylko jechać szybciej, żeby ich po prostu wyprzedzić. Kolejny za kółko wsiadł Michał. Michał to nasz nowy kierowca w zespole. Nie mieliśmy okazji nim wcześniej jeździć na wyścigach, ale wydawało się po kilku treningach, że naprawdę jest gościem, któremu warto zaufać. Fura prowadzi się ekstra pewnie, można wjeżdżać w te zakręty naprawdę z dużą szybkością. W tym momencie mamy taki sprzęt, że naprawdę możemy iść grubo. I podejrzewam, że gdyby nie ta usterka, jeszcze nie znam wyników mojego stintu, ale tak coś czuję, że gdyby nie ta usterka, to naprawdę byłoby dobrze, nie? W tym wyścigu. Także genialnie. Michał wsiadł na prawie 2-godzinny stint i zrobił mega robotę. Kończył swoją zmianę na 3. pozycji w klasie. Odbudowaliśmy tyle miejsc i naprawdę mieliśmy bardzo niewielką stratę do podium tego wyścigu. Niestety wiedzieliśmy, że chłopaki z miejsca 4. są już po serwisie ostatnim. Wtedy, kiedy Michał zjechał na ostatnią swoją zmianę, ja wyjechałem na ostatni stint, godzinny, ale niestety na 4. miejscu. Zaczęła się naprawdę niezła pogoń za tym, żeby dogonić chłopaków z 3. miejsca z Hondy, która była znacznie szybsza. W picie zaczęła się niezła nerwówka. Chłopaki naprawdę myśleli, że to 3. miejsce jest do zrobienia. Ja cisnąłem wszystko, co mogłem. Honda widać, że troszkę odpuściła i myślała, że spokojnie dowozi swoje miejsce. Kiedy zobaczyła mnie w swoim lusterku jakieś 5 okrążeń przed metą, wtedy zaczął się naprawdę konkretny wyścig. Honda była znacznie szybsza na prostych, ale to my byliśmy szybsi na hamowaniach i na zakrętach. Ilość wyprzedzeń podczas ostatniego wyścigu była niezliczona.
Honda z przodu, hamowanie, ja z przodu. I tak tasowaliśmy się mniej więcej cały tor. Nasze czasy były prawie że identyczne, ale chłopaki z Hondy trochę nas blokowali, więc to ja musiałem blokować ich na prostej po to, żeby budować jakkolwiek swoją pozycję. Wszystkie teamy i już nie tylko my patrzyliśmy na tę realizację z mega zaciekawieniem. Ten wyścig dla mnie trwał godziny. Każdy zakręt trwał naprawdę minuty. To niesamowita ilość emocji, która przeze mnie przepływała i tylko modliłem się, żeby już się w końcu skończył, żebym w końcu mógł dojechać na mecie na 3. miejscu. Kiedy na ostatnim kółku musiałem wyprzedzić Clio, niestety musiałem troszkę zwolnić, dzięki czemu pod górę Honda dopadła mnie na tyle, że myślałem, że mnie wyprzedzi na samym końcówce przed metą. Na szczęście udało mi się wyjść trochę lepiej z zakrętu. Kiedy Honda chciała wyprzedać na prostej, zrobiłem lekkie blokowanie i udało mi się dojechać na 3. pozycji o 0,09 sekundy. Nie ma co komentować, wygrane po 8 godzinach o 0,9 sekundy to jest jakiś pojebany temat kompletny. 0,09. No jakby cały ostatni stint walczyłem, godzina jazdy, ale po prostu w ostatnim momencie się udało. To najlepszy mój wyścig w życiu, totalnie. Kiedy to się udało, kiedy zobaczyłem, że po prostu dojechałem na 3. miejscu, to moja radość w tym samochodzie i po dojechaniu do Parc Fermé była tak duża, jakbyśmy naprawdę zrobili Mistrzostwo Świata. A to tylko 3. miejsce. Ten wyścig był naprawdę genialny, ale dla nas był ważny też z tego powodu, że wiemy, że samochód, który zbudowaliśmy i który włożyliśmy masę pracy i serca, jest naprawdę konkurencyjny. Wykręciliśmy najlepszy czas w klasie, a było jeszcze sporo zapasu do tego, żeby pojechać trochę szybciej. Do tego, gdyby nie ta awaria, która wykluczyła nas z wyścigu na jakieś 40 minut, nasz wynik mógłby być naprawdę dużo lepszy, bo straciliśmy do 1. miejsca tylko 4 okrążenia, czyli mniej więcej 8 minut. Czy to znaczy, że teraz każdy wyścig będziemy jechali bez ciśnienia, bo mamy szybki samochód? Absolutnie nie. Nasi konkurenci również przyspieszają, mają coraz mocniejsze samochody, coraz lepiej jeżdżą i wiemy, że każdy wyścig musimy cisnąć i dawać z siebie wszystko po to, żeby po prostu mieć szansę rywalizacji. Ale kiedy masz samochód, który dobrze się prowadzi, który nieźle się napędza, to naprawdę przyjemność z jazdy jest niesamowita. Przed nami kolejny wyścig, tym razem 8 godziny na torze Slovakia Ring i to będzie naprawdę duże wyzwanie, bo tor jest niewiarygodnie szybki. Tam są 3 duże proste startowe, a te proste startowe sprawiają, że każdy najmniejszy koń mechaniczny ma tam ogromne znaczenie, a my ich mamy niedużo, bo tylko 163. Ale więcej o tym samochodzie opowiem Wam w całym kompletnym filmie, który przygotowaliśmy, jak zbudować tak genialny wóz jak nasz.